i chi gyd, i noson sy'n dechrau am 5 o'r gloch. Ond, beth bynnag sy'n bwrw'n hyd Merched y Wawr, i ni'n fodlon addasu a newid. A ni wedi wneud hynny eto. Mae chydig dros 5 o'r gloch, ond i gyd yma. Mae yna rhyw rifau anghywir neu camgymeriad wedi digwydd rhywle, ond dyma ni yma. Croeso cynnes iawn i chi i'n cyfarfod ni i ddathlu diwrnod rhyngwladol menywod. Mae yn bwysig i ni nodi'r diwrnod yma, 8 o Fawr yn flynyddol. Teimlad rhai ohono ni yw bod yn bwysig hefyd bod ni'n nodi ble ydyn ni fel menywod ar hyn o bryd. Dyn ni ddim yn cael cyfartaledd fel y ddylwn ni. Dyn ni ddim yn cael ein cyflogau fel ddylen ni, ac ni'n gwybod bod baich teuluol yn bob a gofal dal i ddisgyn ar ysgwyddau erfeniw. A wedyn ni, fel rhan o heno, mae'n anrhydedd a dweud y wir gyda i groesawu Ann Williams o cymorth i fenywod i fi, cymorth i ferched yn y gogledd, i roi sgwrs fach 10 munud i ni am bach o waith cymorth i fenywod. Croeso cynnes Ann. Diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad. Mae gen i Covid, felly dyna pa mae'r llais fel hyn. Mae gen i'r staples efo fi sef cymonia a siocled, felly neith hwnna wel fi drwad am y 10 munud nesaf. Mae hwn yn andros a her i fi siarad am 10 munud, achos gyntaf peth dwi yn ddynas a dwi'n Gymraeg a da ni licio siarad. Ac os ywch chi llwyfan i fi siarad am y gwaith da ni'n neud, allai fod yma moria maith. Ond wrth gwrs, dwi'n mynd i grynhoi hwn i lawr i sesiwn. Be dwi am wneud yw am dorri fe fyny 2 ran felly. Dwi am wneud yr rhan gyntaf o fwy neu lai yn sôn amdan beth ydy trais yn y cartra, trais rhywiol. Yn yr ail ran, dwi'n ddeitha chi beth yw'n waith i. Dwi'n gweithio ar y llinell gymorth genedlaethol. Ac dwi'n gobeithio wneith hynna roi chydig bach o amser i chi allu ofyn cwestiynau fi, achos mae hwn yn bwnc dyrys. Mae'n bwnc anifyr ymladwy, a tyda ni ddim yn licio siarad amdano fo, ond mae'n rhaid. Rhywbeth arall i ategu fan hyn ar beidodd Jen. Mae yn anodd ar ferched yn ofnadwy, a ti'n hollol iawn y fan a Jen, mae baich ar ben baich ar ni fel merched, ond un peth bwysig nes di efallai adael allan yn y cyflwyniad ydy'r ffaith, a dydy ddim yn saff i ni fel merched chwaith. Ti'n gwybod, rhy aml da ni'n clywed rwan amdan merched yn cael ei aflonyddu. Ti'n gwybod, ar y stryd, yn y gweithle, yn y gampfa, yn y dafarn, gan yr heddlu. Ti'n gwybod, llefydd da ni fod yn saff, felly yna lot o waith ar ôl i wneud. A dwi'n meddwl am man cychwyn lot fawr o hyn, ydy trwy codi ymwybyddiaeth. As ych chi'n synnu faint o bobl sydd yn byw o fewn perthnasa fel hyn, heb sylweddoli yn union beth sy'n mynd ymlaen. Felly dwi'n gobeithio ar ddiwedd y 2 sesiwn, mae gennych chi chydig bach fwy o ymwybyddiaeth. Dwi'n ddigon hapus i ddod yn ôl ac gwneud sesiwn hirach efallai. Neu os oes bobl yma sydd mewn gweithle ac yn meddwl, swn i licio cael sesiwn mewn sesiwn llesiant neu rhywbeth fel yna. Be sy'n mynd ymlaen i bobl. Nes i wneud sesiwn i Merched y Wawr Wrecsam, jyst cyn Dolig. Awr oedden nhw wedi ofyn amdana fi o'n i wrthi am 2 awr. Ac oedden nhw eitha anffurfiol erbyn y diwedd, yna lot o bobl hefo cwestiynau. A dos a ddim wir cwestiwn dwl. Dach chi, pan da ni'n siarad amdano y pwnc, a mae'n rhyw dueddiad i feddwl, pan wneud o ddynas ddim jyst gadael. Os ys mor hawdd a hynna, fes y trais yn cartra ddim yn bodoli. Ys pawb wedi gadael, da chi'n gwybod? So, na i gychwyn trwy'r rhoi rhyw fath o health warning. Ti'n meddwl, mae hynna'n bwysig. Byddai'n siarad efo chi amdano achosion sydd yn wir, pethau da ni'n glywed yn y llinell yn ddyddiol, a maen nhw'n gallu bod yn anifyr ofnadwy. Ac os yswn i'n gorau sgwennu llyfr ar y pethau dwi wedi darllen ac wedi glywed, sa'n ni'n ffeindio fo'n anodd ofnadwy i'w lle i ffeilio y llyfr yna fysa fo yn fact o fiction. Felly, da chi'n meddwl bod chi'n eich gwaith a bod chi wedi clywed bob dim, a wedyn mae yna fwy. Mae'n amlwg gog ydw i, ac os ydych chi ddim yn dall beth dwi'n dweud, plis gofynwch. Os dwi'n defnyddio geiriau sydd ella ddim yn wybodaethus i chi. Felly dwi'n gweithio ar y llinell gymorth ers 9 mlynedd. A ddeisio gefndir
gwasanaeth sifil, o'n i'n gweithio ar y ganolfan waith, yn bron iawn i 30 o flynyddoedd. Oedd y sector yma yn rhywbeth hollol newydd fi. I fi oedd trais yn y cartra'n digwydd ar EastEnders neu Brookside. Dyna ddim yn digwydd yn yng nghymuned i, dim o gwbl, neu bi o'n i fedd. Ond unwaith da chi wedi cael agoriad llygad o faint o hyn sy'n ymlaen, be mae o'n edrach fel, ysa'n posib cael y llygyd yna wedyn. Mae o'n rhywbeth da chi'n ymwybodol ohono fo pan da chi'n mynd i Morrison's a Brown Sadwn, i'r dafarn, pan mae'r person yna'n siarad efo'r ddynas yna, neu pan mae'r dyn yna'n tynnu llaw o plentyn yna mor galad. Be sy'n mynd ymlaen yn y cartra yna? Felly, mae siarad efo chi nes ymlaen am ystadegau, a faint o hyn sy'n mynd ymlaen, a dwi'n meddwl nes a roed o mewn i fath o gyd-destun, faint o bwysig ydi o bod ni gyd gweithio hefo'n gilydd. Dwi'n mynd gofyn i chi bod yn social workers, ond os ydych chi teimlo bryderus am rywun, dyna chi yn efallai, dwi'n mynd gofyn i'ch gwaith bob dydd chi, ydych chi'n clywed pethau anifir, ydych chi hefyd angen yr offload yna. Os da rywun wedi deud rhywbeth wrthych chi am beth sy'n ymlaen adra, efallai bod wedi bod yn trigger i chi, rhywbeth sydd wedi digwydd yn eich bywyd personol chi, neu pan ydych chi cael eich magu, neu bod chi'n meddwl, chod chi'n mewn perthynas iach, sut aflwydd mae rhywun yn gallu byw o fewn perthynas yna. Mae'r ddynas yna newydd ddeud hynna wrtha i. Mae hi'n dadra rwan i hynna eto, ac efallai bod chi'n codi am 3 o'r bora yn meddwl am beth sydd wedi cael ei ddweud. Da ni yna i chi hefyd. Sy'n rhaid i chi ddeud bwyd ydych chi. Ond just cael, dwi'n deud yr offload. Dwi wedi clywed hwn heddiw yma. Dwi wedi ffeindio fo, mae o wedi styrbio fi'n arw. Dwi eisiau siarad efo rhywun amdano peth. Pa mae rhywun yn cario ymlaen byw o fewn sefyllfa fel yna. Felly, mae'r llinell gymorth dwi'n gweithio yn efo yn delio hefo trais yn y cartra, trais domestig a trais rhywiol. A pan da ni'n sôn yn trais rhywiol, mae hwnna'n gallu bod yn trais rhywiol o fewn perthynas, neu mae'n gallu bod yn trais rhywiol sydd rhywbeth sydd yn sefyll ar ben ei hun. So mi allith hwnna fod yn rhywbeth fel rhywun sydd wedi profi pethau gwirioneddol anifyr fel plentyn, so childhood sexual abuse. Da ni'n siarad efo pobl sydd wedi cael ei treisio allan gan aelod. Sgyn ti blentyn efo chdi, Gwerfyl? Oes. Na, mae'n iawn wir. Mae'n ar ei ffôn. A jyst bod yn ymwybodol efallai o'r... Maen nhw'n dod â curriculum debyg i mewn i'r ysgolion. Dyna chdi. Ia, felly, a hefyd, ni'n siarad amdano pethau fel aflonyddu, da ni wedi sôn amdano stelcian a pethau barod, ac aflonyddu ar y stryd. Mae yna rhyw dueddiad i feddwl na'r lower level ydy heini. Sut allith rhywun sy'n gwybod sydd wedi cael galw enwan efo ar y stryd, gymharu hun efo rhywun sydd wedi cael ei dreisio. Ond mae'r effaith hir dymor yn gallu bod yr un fath. Mae rhywun yn gallu colli hyn ar hyder. Mae rhywun yn gwrthod mynd allan. Ti'n gwybod, sy'n rhywun wedi deud rhywbeth rili anifyr, wedi defnyddio geiriau anifyr i hogan ifanc efallai ar y stryd. Ti'n gwybod, da ni'n clywed yn aml iawn am merched ysgol, lle mae rhywun yn gweiddi pethau agweddus arnyn nhw. A mae yna rhyw dueddiad o fewn cymdeithas sy'n dweud, ydy o'n bwysig dadi. Ac os eitha rhywun dweud y gair banter wrth fi unwaith eto, dwi'n meddwl rhaid i sgrechian, cyn ma fel joc. Tydi o ddim yn joc. Ti'n gwybod, ni glywed lot o fewn y cyfnod clo, lle oedd bobl yn dweud faint o braf oedd ei gweithio o adra, achos dydyn nhw ddim yn cael y trafferthion oedden nhw wedi bod yn profi o fewn y gweithle chwaith, sefyll o themol y photocopier, a rhywun yn dweud sy'n edrych o ddel yn y sgert yna. A wedyn, ti'n gwybod, rhywun yn dweud, allu di ddim siarad efo fi fel o, os neb yn dweud goelio di, ti'n gwybod, dwi'n dy bos di, os bwyd ti'n di dweud bod fi'n dweud hyn wrthych chdi. Neu, ti'n gwybod, sefyll rhy agos i rhywun mynd i fewn i'r personal space. A wedyn beth o'n i glywed, hir am byd oedd y clôn ymlaen. Oeddech chdi clywed y merched mae'n deud wedyn, bod yr aflonyddu digwydd online ar Teams. So efallai bod y bos yn galw rhywun i fyny ar Teams. Dim yn recordio, dim byd, ti'n gwybod, ond cael sgwrs anifyr.
mwy neu laeth a bod nhw'n trio cael y ffix yn ôl. Ac oedd pobl yn deud, dwi'n mynd i fynd yn ôl i'r gweithio yna, dwi'n teimlo mor ofnadwy. O beth sy'n mynd i ddigwydd os dwi'n mynd i rhywle arall, a mae'n digwydd eto, ai bai ni di hyn. Oedd yn sgert i'r hyn eto, oedd yn blows i'r hyn hyn. Felly mae yna lot o hynna mynd ymlaen, da ni'n gorfod delio hefo hynna. Felly pan da ni'n sôn yn trais rhywiol, mae o fewn perthynas, a mae o tu allan i perthynas. Pan da ni'n meddwl amdano beth ydy trais yn y cartra, wrth gwrs mae bobl yn meddwl amdano y trais corfforol. Dyna beth yw'r stereotype. Da ni gyd yn gwybod amdano y battered wife syndrome. Da ni'n defnyddio'r term yna ddim mwy. Ond ti'n gwybod mae yna rhywbeth effeithiol amdano amdano fo. Y ddynas sy'n cael ei churo. Mae'n reit amlwg beth sydd wedi digwydd. Ond hefyd, da ni'n clywed mwy a mwy rwan o'r ochr seicolegol, emosiynol, rhywiol, ariannol. So mae hwnna i gyd o fewn y pot trais domestig. A mae i gyd, unai hefo'i gilydd, neu ar wahân, yr un mor ddinistriol a'i gilydd. Dwi wedi clywed merched yn deud, fysa well gen i fi os yma di'n haro fi, a di gael o drosodd hefo. Ond be dwi wedi gael yma'n hyn ydy 10 mlynedd o drip, drip, drip. Ti yn stupid. Alli di byth o gadael i, achos alli di ddim llenwi ffurflen hun. Sut wyt ti'n meddwl bod chdi'n digleimio benefit? Ti'n meddwl bod chdi'n wedi cael gafel ar y plant? Fydda i wedi parddio enw di. Fydda i wedi deud y gwasanaethau cymdeithasol be wyt ti'n neud y plant. Falle bod ti'n gwneud dim byd. Mae gen ti hefyd rhywun sydd yn dweud, wel, o dy fam o dy dad i ddim wedi caru, di'n agoedd. Ydy'r plant sydd yn licio chdi. Felly, ti'n gwybod, pwy sydd, os wyt ti'n gadael y cartra, pwy sydd wedi garu di rwan, ac efo llawer iawn, mae well gyda nhw rhyw gariad na dim byd o gwbl. Felly mae'r pobl yma, pan da ni'n sôn am, rhaid chi jyst gadael bydd, tydio ddim mor hawdd. Mae'r pobl yma wedi cael ei gwisgo lawr, fel dwi'n deud, ti'n gwybod, 10 mlynedd, 20 mlynedd, yn anffodus ar hyn o bryd, da ni'n ffendio merched hun. O drwad, mae hynna wedi cael o'n ofnadwy. Ti'n sôn am merched yn ei 80au, sydd wedi diodda 60 mlynedd o hyn. Ar ddiwrnod mor bwysig a heddiw, mae yna bwyslais arna ni fel cymdeithas i wneud yn saff bod y merched ni'n cael i gwarchod a bod nhw ddim yn mynd yr holl blynyddoedd mewn sefyllfa o ddiodd efaint. Ofnadwy, allan ni mond meddwl beth sy'n ymlaen a fewn y cartrefi yma. Dwi wedi sôn am hynna am problem ariannol. Mae hwnna yn broblem mawr ar hyn o bryd. A wir nath o gychwyn a fewn y pandemig. Sut wyt ti'n meddwl gadael y cartra os ydych ti ddim access i gyfri banc? Os ydy dy bres di gyd yn di fewn i gyfri rhywun sydd yn rhoi rhyw bint yma acw i chdi at dy ginio neu Fairbus neu rhywbeth fel yna. Sut wyt ti'n meddwl gadael y berthynas pan mae sawl sydd yn achosi'r pryder i chdi wedi tynnu cardyn credyd allan yn enw di, hefo 20,000 o ddyled yn derbyn di. O, hwnna'n gyffredin am adwyr hyn o bryd. Y cyntaf mae'r ddynas yn gwybod ydy pan mae'n mynd i'r siop. Mae'n trio cael microwave newydd. Ti'n gweld, gai hwnna'r credyd. Na chi. Wyt ti'n blacklisted. Sut? A wedyn fwy ased mae'n ffeindio beth sydd wedi digwydd. Felly mae hwnna'n rhywbeth ni'n gorau ymdrin hefo. Be fyswn ni ddeud, a mi'n ddod ymlaen i hwn pan fi'n yn yr ail ran, be da ni'n gallu neud fel llinell gymorth. Do'n ni fyswn ni'n cychwyn off drwy roi rhyw fath o gefndir i chi fanna. A be dwi'n meddwl mae'n rili pwysig hefyd, fel mae yn cymunedau ni yn esblygu, mae gyda ni fwy o bobl o gefndiroedd ethnig yn byw yn y canol ni. Mae'r broblem yn ddybrid yn fanna. Pan da ni'n sôn am drais yn y cartra arferol, da ni'n meddwl am un, ti'n gwybod, person sydd yn, beth da ni'n galw'n perpetrator. Ond o fewn yr cymunedau ethnig, mae hwnna'n gallu bod 20, 30, 40 o bobl sydd, ti'n gwybod, yn erbyn y ddynas yma adael, achos wrth gwrs mae cywilydd mawr mewn gadael perthynas yn y cymunedau yma. A dwi'n meddwl na i orffan yr rhan yma drwy ddeud, a na i gychwyn yr ail ran hefo hyn. Pa dwi'n siarad efo Cymru Cymraeg,
mae yna rhyw deimlad o barchusrwydd. A fysa ni yn deud, o, dim yn digwydd i ni. Wrth gwrs dim yn digwydd i ni. Achos da ni siarad Cymraeg. Da ni bobl capel i'r eglwys. Da ni'n di'r steddfo, unwaith y flwyddyn, efo plant sy'n di'r ysgol feithrin. Dim yn digwydd yma. A dim ai o. Pa da ni'n sôn am yr ystadegau o fo hyn yn digwydd i un o bob 3 merch yn ystod ei bywyd, ac un o bob 6 dyn, wrth gwrs mae'n digwydd yn ein cymunedau ni hefyd, be sy'n neud i ni fod mor wahanol i neb arall. Felly na i ail-gychwyn, ail-ran, os di rhywun isio cychwyn efo cwestiwn i mi, neu gofyn i fi aros ar ôl, dwi ddigon hapus i neud hynna hefyd. Dwi'n meddwl bod fi wedi mynd drosodd, Jen. Ti ar mute. Diolch. Mi nath rhywun alw yn y tîs. Diolch yn fawr iawn, Ann. Diolch i Ddoi nôl am 7. Ie, os wneud i. Os mae rhywun a unrhyw fater i drafod, neu eisiau cysylltu ag Ann, allan nhw e-bostio fi, neu'r swyddfan yn Aberystwyth, a newn ni anfon cyfeiriad e-bost Ann ymlaen. Diolch yn fawr. Welech chi wedyn. Mwynhewch. Diolch yn fawr. Hwyl Ann. Croeso cynnes i bawb sydd wedi ymuno yn ers y dechrau. Mae yna rhai problemau technegol, ond fel menywod, ni'n gallu datrys nhw mewn rhyw ffordd neu fod. Felly diolch yn fawr iawn i Ann, a dwi'n credu beth sydd gen i ddweud bod angen i gyd i ystyriedau, ac edrych yn cwmpas ni, ac o fewn yn teuluoedd yn hunain, yn cylchoedd ffrindiau, a cofio ynde. A bod yna le fe gallwn ni droi am help. Nesa, mae gynnon ni Gwerfyl yn mynd i gyflwyno'n siaradydd nesaf ni. Diolch, Jen. So, na gyflwyno Rhianwen yn sydyn i chi. Dwi'n cofio pryd eisiau i holi am tybed oes na fenywod yn ein plith sydd yn Gymru Cymraeg, sydd mewn swyddi ychydig bach yn wahanol. Dyna'r neges nes i roed ar Rhwydwaith Menywod Cymru. Ac dim ond yn ddiweddar ddos i ar draws Rhianwen a ffindio bod hi yn enedigol o Carmel, sydd just tafliad carreg i fyny o Llanrwst, lle dwi'n byw, merch ffarm yn wreiddiol, a wedi cael dyfagu a cael peth amser yn drifio tractors a carthu, dwi'n meddwl, nes i roed yn dy gyflwyniad i fi. Mi raddiodd Rhianwen o Brifysgol Abertawe ar ôl astudio gyfraith, gwleidyddiaeth a Chymraeg, ac yna ychydig wedyn cael ei galw i'r bar, ac lle mae'r rhan fwyaf o'i swyddogaeth hi wedi bod yn ymwneud â'r maes polisïau, llywodraeth a rheoleiddio. Ti weithiau yn darlithio yn y Brifysgol Agored, ac yn fwy diweddar, yr maes wyt ti yn gweithio yn rwan ydy cydweithio hefo Llywodraeth Cymru i hylwyso pethau i'r Cymru ifanc i allu astudio lefel A yn y Gymraeg y gyfraith drwy'r Gymraeg. Beth bynnag, mae'r noson heno yn mynd i fod chydig bach mwy trawiadol na sôn am polisïau yn dydyn Rhianwen, ac dwi'n siŵr fysa ti'n medru cadw ni yma am beth amser, ond mae Rhianwen wedi cael hefyd y cyfleoedd a'r profiadau i deithio dipyn. A beth sgynna ni heno ydy trawstoriadau o sut mae menywod yn gweithio mewn gwledydd eraill yn ein plith. Ac dwi'n meddwl bod fi angen deud dim mwy, na roed o drosodd i ti, Rhianwen. Diolch fawr. Diolch, Gwerfyl. Does ni yn licio mawr iawn os oes Ann wedi gallu aros, achos mae beth sgynna i ddeud yn plethu hefo be oedd Ann yn ei ddeud, dydy hynna ddim mor amlwg yn y dechrau. Fel oedd Gwerfyl yn deud, braidd y sgwrs yma ydy, nes i weld negas gyn Gwerfyl yn gofyn os oes rhywun efo y swydd dipyn bach yn anghyffredin. Ond os gynna i ddim, dwi'n gweithio mewn maes polisi, a mae pawb o'n nghwmpas dwi'n gweithio mewn maes polisi, a dwi'n bod yn gwneud hynna on and off ers tua chwarter canrif. So i fi, dydy o ddim yn rhywbeth anghyffredin o gwbl, ond mae o yn rhywbeth dwi'n teimlo'n angerddol iawn tuag ato, a dwi'n meddwl bod o rhywbeth cudd, dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth reit elitaidd,
Mae o'n rhywbeth, dwi'n meddwl bod yna fwy o ddynion yn gweithio yn y maes na merched, ac yn sicr dos o ddim digon o Gymru Cymraeg yn gweithio yn y maes. Ac dyna pam nes i ddod i gysylltiad hefo Gwerfyl. Nid achos bod y swydd ei hun yna yn gyffredin, ond achos dwi'n meddwl bod o dipyn bach yn gydd, ac dwi'n meddwl bod ni'n licio bobl wybod be ydy gwaith polisi. Ac gwaith polisi llywodraeth, bys ni yn bwysleisio mae gwaith polisi llywodraeth. Felly, bys ni'n dechrau trwy ddeud, mae'n gallu bod dipyn bach yn drwm. Felly, be nath dilyn o hynny oedd, meddwl sut mae cyflwyno gwaith polisi mewn ffordd diddorol. Ac yna nes i ddechrau meddwl amdan waith gwirfoddol nes i yn Ne Affrica. Ac gwaith gwirfoddol mewn canolfan gyfraith hawliau dynol a cyfiawnder. A dyna ble mae'r hyn yn plethu hefo be o gan Ann i ddeud. Felly, dwi'n mynd i... Beth arall fysa'n falle yn reit ddefnyddiol ddeud ydy, pan mae rhywun yn meddwl amdan waith polisi llywodraeth, penderfyniad, os fedrwch chi feddwl amdan y gair polisi fel penderfyniad llywodraeth. Dyna beth i gwaith polisi ar ddiwedd y dydd. A pan mae rhywun yn meddwl am waith, pan mae yna benderfyniad, yna mae yna ddewis. Tu ôl i'r penderfyniad, mae yna ddewis. A wedyn y ffordd ni gyd yn byw, a ffordd mae y merched mae Ann newydd fod yn sôn amdanyn nhw yn byw, nid dewis ni, nid dewis neb ydy bod ni'n byw fel ydyn ni. Mae yna bolisia wedi rhoi fframwaith i'r penderfyniadau a'r dewisiadau yna. A dyna be ni eisiau trio egluro neu ddangos trwy rhai o'r sleidiau yma. So, Jane, ydy'r sleid sgynna ti? Ti'n gallu rhoi y sleid i fyny? So, nawn ni ddechrau Ne Affrica ac ardal o Cape Town o'r enw Calicia ac township, da ni'n sôn amdano fo. So, y sleid nesaf. Okay. So, reit, y township rwan. So, yn fan hyn, byddwch chi'n gallu gweld sut mae pobl yn byw. So, dyma fel mae pobl yn byw. Dyma'i tai nhw. Mae'n tai wedi cael ei wneud dan o llitia zinc. Os ydwch chi'n ofalus, da chi'n gweld llitia asbestos yna, palet, dyna i cartrefi nhw. A mae'r township yn 17 milltir sgwar o ddim byd blaw math yma o dau. Dwi'n mynd i ddangos y tŷ. Mae hwn yn dyn nodweddiadol. Mae'n dim yn lluniau i ydy rhain. Dwi wedi cael y lluniau yma o'r we. A'r rheswm pam dwi wedi gwneud hyn ydy, achos does gynna fi ddim lluniau yn hun. Oedd ni'n teimlo bod i'n rhy sensitif i dynnu lluniau yn hun. Doedd o ddim yn braf iawn i fod o'i gamera allan a tynnu lluniau yna. Ond oedd y llun yma wedi cyffwrdd yng nghalon ni, achos o'n i'n gweld un ffrog, mae pobl yn dlawd yna, mae pobl yn falch yna, mae lot o hynna'n barch gen nhw. Ac eto dwi'n gweld hyn efo tebygrwydd rhwng ni a Cymru, yn enwedig fel oedd pethau yng Nghymru pan o'n i'n blentyn ac yn tyfu fyny. Fasa un ffrog gen rhywun yn ffrog sul ac yn gorfod golchi hwnna. Dim dwy ffrog falle, fel yna maen nhw yn byw yna. Yn natlu ydy, dyn nhw ddim yn byw fel yna o ddewis, maen nhw'n byw fel yna oherwydd rheidrwydd, a'r y fframwaith maen nhw'n byw oddi fewn iddo ydy, dyna be mae y polisia llywodraeth nhw yn ganiatáu iddyn nhw, dyna sut mae'r polisia nhw yn caniatáu iddyn nhw fyw. Os ni hefyd ychwanegu bod 99% o'r bobl sydd yn byw yn fan hyn yn ddu, a bod y polisi yma wedi datblygu allan o bolisia apartheid. Dwi hefyd yn gweld ar ochr chwith y llun yna
be fysyn ni yn ei ddefnyddio fel rhesal i ddal gwair i warthag ystalwm. So mae pob defnydd maen nhw yn ei weld yn beth yn llawer yna ni rwan yn ei ystyried yn wastraff, yn rybys, yn was. Mae o'n defnyddiol iddyn nhw'n fan yna. Rwan, trais yn y cartref yn y blaen, oedd y ganolfan o'n i'n gwirfoddoli yno, oedd pobl yn mynd i fewn i'r gymuned ac yn cynnig cyngor, pob math o cyngor cyfreithiol. Ond be oedd yn aml iawn yn dod allan, oedd nhw rhy prawd i ddeud bod nhw yn byw mewn trais, mewn cartre ddeisgar, oedd nhw'n dod am gyngor, gofyn am gyngor ynglyn â pres yn aml iawn. Un peth, wel, dim dyma ble o'n i'n gweithio, ond mae hwn yn nodweddiadol o y lle ble oeddwn ni yn gweithio pan oeddwn ni'n mynd yna i roed cyngor. So, un o'r pethau sydd wedi aros yn ynghoi ydy dynas oedd yn nain wedi dod yna am gyngor ynglyn â benthyciad oedd hi wedi dynnu allan i brynu wardrob i blant neu i plentyn i'w phlentyn. Ac roedd y benthyciad yma, troedd hi'n y cwestiwn, oedd y benthyciad yma dylse fo fod wedi dod i ben. Ond oedd y taliadau yn dal i'r redag, oedd y siop yn dal i ofyn am chwaneg o bres a chwaneg o bres a chwaneg o bres. Ac eto, be oedd yn haro i yn hyn oedd yn fan hyn, yn y wlad yma, bysa hynna ddim yn cael ei ganiatáu i fod. Mi fysa na awdurdoda yn gwarchod hynny. Ond yn rhywle fel hyn yn y townships, does na ddim rheoleiddio, does na ddim polisia yn stopio hynna. Mae cenedlaethau wedi cael eu colli i gyffuriau yn y township. Ac mae'r merched sydd rhan fwyaf yn dod am gyngor. Dim i gyd, ond rhan fwyaf. A'r merched yma sy'n dod am gyngor, falle y rheswm arwynebol, neu arwyneb, ddylswn i ddweud, nid arwynebol, y rheswm arwyneb maen nhw'n dod am gyngor ydy rhywbeth fatha pres, fatha'r wardrob ma'n i'n ei ddweud, ond beth sy'n dod allan o hynna ydy bod na drais yn y cartra. Ac nid yn unig drais tra mae y nain yn y cwestiwn, ond y ferch hefyd, a bod o yn symud o un genhedlaeth, nid o angen rhedwydd o bod o yn gallu symud o un genhedlaeth i genhedlaeth arall. So, roedden ni yn ista ar fwcedi i roed cyngor i bobl, achos do na ddim byd arall i ista arno. Os oedd na stôl, y client oedd yn cael y stôl. Doedd na ddim preifatrwydd, doedd na neb yn gallu fforddio preifatrwydd, doedd na ddim y lle i gael preifatrwydd yna. Ac a deud y gwir wrthych chi, doedd ddim off i neb am preifatrwydd, oedd ei sefyllfa nhw ddigon difrifol. So oedd y cynghorwyr i gyd yn ista o gwmpas yn cefn ar y wal, ar y bwcad, a pawb yn dod am gyngor ac oeddwn ni'n gwneud be fedran ni bobl. So, mae mynd i rhywle fatha Cape Town wyliau yn hollol wahanol i be mae rhywun yn ei weld tu ôl i ble mae rhywun yn cael mynd fel twrist. Mae twristiaid yn cael mynd i'r townships rwan, mae yna tos ar gael. Ond y gwir amdani ydy dwi yn cwestiynu, mae well na dim byd yn sicr, ond mae o reit arwynebol ac mae nhw'n hysbysebu'r tos yma fel rhywbeth sy'n dod â pres i fewn i'r townships, ond mewn gwirionedd dwi'n cwestiynu pwy sydd yn cael y pres yna ac os ydy'r pres yn cael ei ddosbarthu yn deg.
So, dyna Caliccia Township yn Cape Town yn fyr iawn. Cyfoeth mawr, wrth gwrs, yn ymyl y townships, so gwrthgyferbyniad dramatig iawn I weld yna. So, newid cywair dipyn bach rwan. Dwi'n gwybod, mae hwn dipyn bach yn depressing, ond da ni'n mynd I fynd i'r India rwan. So, do'n ni ddim yn gweithio yn yr India teithio ni, ond do'n ni'n gweld o yn fwy lliwgar na'r lluniau ni'n gallu rhoi o De Affrica. Ac hefyd, llunio'r wlad. So, llawer ohono ni'n dod o gefndir amaethyddol yng Nghymru, ac o'n i'n hoff iawn o hwn. O'n i eto yn teimlo digon o nifer yn tynnu rei o'r lluniau yma, achos mae y bobl yma, maen nhw y cast ista o fewn cymdeithas yn gwneud y gwaith yma oherwydd dyna'r unig ddewis sydd gennyn nhw. Ac dydy hwn ddim yn lun arbennig o dda, o'n i wedi cymryd efo lens hir, ond o'n i ddim eisiau colli llun fel yna chwaith, llun o'r merched yn gweithio ac yn hel gwell. Dweud y gwir wrthych chi, dwi ddim yn hollol sicr beth sydd tu fewn I hwn, ond o'n i'n gweld yn dramatig ofnadwy. Ac o'n i yn y car, ac yr holl ferched yma yn cerdded ar ochr y ffordd hefo'r pecynnau mawr yma ar eu penna. Ac be dwi'n meddwl sydd yna ydy gwell, tebyg iawn I be welson ni yn y sleid cynt. Ond os sbiwch chi ar ochr chwith, gwylod chwith y llun, be welwch chi ydy tail. Ac be ydy o dwi'n meddwl ydy tail camelod. Ac be newch chi ddim I weld ydy mae yna gau yn y cefndir, cau o gamelod. Ac be fydd y merched yn ei wneud yna, does gyda fi ddim llun o hwn, ydy hel y tail yna, a mi fydden nhw'n iwsio'r tail yna fel tanwydd. Ac gyda nos, da chi'n gweld y tân yma, bobl efo tân allan, ac a'r tail yn danwydd. So, na chi un arall. Da chi'n gweld mawnd o dail tu cefn iddi. Y rheswm pam dydw I ddim yn meddwl mai tail ma'n mynd I gario ydy, achos dwi'n meddwl fysa fo'n sticio allan, fysa chi'n ei weld o yn fwy ddim mor rownd felly. A hwn yn nesaf yma yn lun eto sydd wedi cyffwrdd yng nghalon ni fel llawer ohonyn nhw. So mae gen fi ffrind sydd wedi cael ei mhagu, gen I ymhagu yn India, ac un peth sydd yn andros o bwysig iddi ydy ansawdd I sari hi. Ac eto mae hynna yn atgoffa fi am hyn yn dod I pan oedd mam yn gwneud dillad I hun, ac wrth gwrs oedd pobl bryd hynny yn y 70au cyn hynny yn prynu defnyddio I hunain, ac oedd ansawdd defnydd fy'r ein o'ch chi'n cofio yn andros o bwysig. Ac y fugeiles yma, mi oedd hi'n gweithio hefo'i gŵr, oedd ei gŵr hi yna, ond o'n i'n sylwi ansawdd gwael yn ei saris nhw gan y bobl sydd yn gweithio ar ochr y ffordd. Hefyd, ddylswn I ddweud, oedd yna lot o blant I weld ar ochr y ffordd. So, genod bychan, pan oedden nhw'n ifanc iawn, a hogia, ond hefyd hogia pan oedden nhw'n hynach I weld ar yr ochr y ffordd. Ac yn aml iawn, dwi'n meddwl mae rhywun yn gallu gweld beth sy'n mynd ymlaen trwy weld beth sydd ddim yna, yn hytrach na beth sydd yna. Ac so unwaith oedd y merched yn dod yn hŷn, y genod, y plant yn dod yn hŷn, oedd y merched yn cael ei cadw allan o'r haul, achos mae o'n rhywbeth mwy deiniadol. Y mwyaf gola ydy i'w croen nhw, y mwyaf deiniadol ydyn nhw. So maen nhw'n cael ei cadw allan o'r haul os fedar y teulu fforddio iddyn nhw'n wneud hynny. Dim ond
pan mae'r genod yn fychan iawn, maen nhw yn chwarae allan, ac pan maen nhw'n hynach y bechgyn sy'n yn chwarae allan. So, at hwn rwan. So, dwi'n gwybod beth sy'n eich taro chi o'r llun yma. So, dwi'n yn gallu eich gweld chi, dwi jyst yn gweld y sgrin, so dwi'n yn gallu ymateb yn hawdd iawn i chi. Ond, gadwch mi yn bwyntio allan beth dwi'n ei weld. Y dyn hefo yr het galad. Ia? A'r ysbiwch chi yn gongol isal dde y llun, welwch chi ddyn arall hefo het galad. Ond sa'r un o'r merched hefo het galad. Ac o'n i'n meddwl, so mae hyn yn dangos, dwi'n cwestiynu, ydy hyn yn dangos bod mwy o bwysigrwydd yn cael ei roi ar fywyd dyn yn fan hyn. Ond dyna beth yw'r cwestiwn sydd yn codi yn sicr i fi. Wedyn, heb weld y sefyllfa i gyd, falle da chi'n mynd gweld y site, felly, ond mae hwn o'r llun nesaf, ydych chi'n gallu gweld mae hwn yn site adeiladu go iawn. A dyma be mae'r merched yn ei wneud hefo, bod gyn nhw ddim het galad ar ei pen. Dwi'n mynd deud bod gyn nhw ddim het galad ar ei pen oherwydd bod nhw'n cario'r bwcedi yma. Dwi dal yn meddwl bod nhw'n gallu cael het galad ar ei pen a hyd yn oed wrth gario y bwcedi yna hefyd. Ond os na mynd ymlaen i'r un nesaf, fyddwch chi gweld mae'r sgarff gen nhw, a mae'r sgarff i weld yn bwysicach. Y pwysau diwylliannol yma i gyfro i penna ac i gyfro i gwalltia yn bwysicach na diogelwch a gwisgo het galad. Ac yn y gwaith adeiladu, da chi'n gweld merched ifanc fatha rhain ac merched hŷn fel un o'r lluniau cynt. Ond be dwi'n ei weld yn y lluniau yma i gyd bod nhw yn gweithio mewn amaeth neu gweithio mewn adeiladu. Be dwi'n ei weld ydy, be maen nhw'n wneud ydy, maen nhw'n gweithio, dyma ble mae'r teitl wedi dod ohono yn anweledig, maen nhw yn y swyddi ble dydyn nhw ddim yn cael cysylltiad hefo'r cyhoedd. So, os ewch i'r marchnadoedd, y dynion sydd yn y marchnadoedd, y merched yn gweithio, nid cweit tu ôl i'r llenni, ond mewn swyddi ble dydyn nhw ddim yn cael cysylltiad hefo'r cyhoedd. Un diwrnod, o'n i'n gweld pen yn y rwbel yma. Ac diwrnod wedyn, nes i fedru cael y swm a gweld mai dyna be oedd. Un ferch yn y ganol y rwbel yna, mewn flip-flops, dim het galad. Ac dwi'n meddwl be oedd hi'n wneud oedd glanhau'r brics fel bod y glunio'r brics eto, falle bod rhain chi fod gwell gwybodaeth na fi amdan adeiladu a gallu meddwl be oedd hi'n ei wneud yn well na hynna, ond dyna be o'n i'n meddwl oedd hi'n ei wneud. So, cyn lleiad o bwar sydd gan merched yn rhai merched, wrth ni ddeud, yn y wlad yma. Dwi'n meddwl bod ymwybyddiaeth am drais yn y cartra yn y blaen trais rhywio o fewn priodas wedi dod yn rhywbeth, mae rhywun wedi dod yn y fwy ymwybyddol ohono fo yn y chydig o ddegawdau dwytha yma. Cyn lleiad o bwar sydd gan merched yn y cymdeithas ni, mae'r bobl yma efo gymaint llai. Mae nhw ddegawdau o tu ôl i ni genedlaethau. Mae yna ferch yn hyn yn gwerthu blodau.
Falle bod yna rhain o'ch chi fod mwy o brofiad na fi o deithio yn Asia, ond o be o'n i'n ei weld, be o'n i'n ei ama o'n i'n ei weld, felly, ond fan hyn oedd bod y merched oedd yn gwerthu ar y stryd yn fan hyn, dim ond un step o fegera oedd nhw. Dach chi yn gweld begera, ond dim andros o lot. Dweud y gwir, mae rhywun yn gweld mwy yn Llundain mewn rhai dinasoedd yng Nghymru ac yn Lloegr. Ond mae'r balchder yma, mae well gen nhw werthu rhywbeth bychan iawn a rhad iawn na gofyn am ddim beth. A wedyn dyna o'n i'n ama, o'n i'n ei weld yn fan hyn, yn y merched yn gwerthu, achos oedd ddim yn rhywbeth o'n i'n ei weld lot ohono. O'n i'n licio hwn, falle licio ydy ddim y gair cywir, ond oedd hwn yn anharo i, achos oedd chi'n gweld y gwrthgyferbyniad yn fan hyn rhwng be oedd y merched yn ei ddefnyddio i roi i llysiau a'i ffrwythau, a rei ar lawr, wrth gwrs, ac yn y cefndir, hysbyseb global communication ynde, ac ti cefn yn cymryd bod os ydy global communication yn gwmni, bod o yn gwmni rhyngwladol efo shareholders mawr ac ar gwrth gyferbyniad efo'r symlrwydd na o ddwy ddynas yn fanna yn anhebygol yn gallu ymgyffred cysyniad fel global communications. A hwn, na fan hyn, eto, merch, oedd y dair yma yn ymwneud i gilydd os dwi'n cofio'n iawn, gwerthu ar y llawr ci'r stryd, lot o gwn digartra yna, ac yr hysbyseb tu cefn iddi, eto, dwi'n mynd yn ôl at beth sy'n gynharach, merched ifanc yn cael eu cadw allan o'r haul, ac gwrth gyferbyniad rhwng lliw croen y ddyna sydd yn gwerthu ar y llawr, a lliw croen y fodel sydd yn dod o Asia yn amlwg, ond mae chroen i'n reit wyn, reit ola, dylswn ni ddeud, nid gwyn. Pum munud arall, ia? Dwi'n iawn? Ydy, mae hynna'n iawn. 5 munud ar mwyaf. Ie, oce, 5 munud. Oce, so, be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i sgipio rhai o'r rhai nesaf yma. Mae yna, fel oedd Ann yn dweud, bysa rhywun yn gallu siarad trwy nos am rhai o'r peth yma. Ond un lle bys ni'n licio tynnu sylw pobl ato ydy Tibet. Dwi'n gweld tebygryn mawr rhwng Tibet a Cymru, a nid yn y wlad, ond yn y diwylliant, a ar ffordd mae'r Chineaid wedi trin ac yn trin y pobl Tibet, ar ffordd mae'r Cymru wedi cael ei trin yn hanesyddol. Da chi'n gweld merched yn gweithio mewn gwaith adeiladu yn fan hyn, mae hwn yn China ei hun. Unwaith da chi'n mynd i'r wlad, dyma da chi'n ei weld. Ac mae rhain yn lyniau na dydy China ddim eisiau i bobl tu allan i China i weld. So da chi'n gweld yn y cefndir na merched yn dod â pither i'r cae, i'r dynion weithio yn y cae, a hogan bach yn y cae. Eto, pawb yn gorfod gweithio ar y tir, felly plant sy'n gorfod mynd hefyd. Ac eto, wrth gwrs, mae hynna'n atgoffa fi yn plentyn dod yn hyn, ac y plentyn dod llawer iawn yn ni yma o gefndiroedd amaethyddol. Chi'n gweld y gwisg y ddynas yn fan yna. Yr hogan fach yn fan yna, mae hyn, rhyw 5 mlynedd yn ôl oedd hyn dal yn gweithio hefo ceffylau. Ac ar y tir, dwi wedi cynnwys hwn i'r amaethwyr yn y mesg ni, balchder mawr eto o'i hanifeiliad ac yn addurno'i hanifeiliad fatha bod nhw'n mynd i sioe mae gweithio'r
sir bob dydd maen nhw. Mae'r Chinese wedi adeiladu ffyrdd arbennig o dda trwy'r Himalayas, ond mae'r brodorion dal yn teithio fel yna. Policy eto, dyma'r link efo'r policy. Merch oedd wedi un arall wedi cyfrifngalon ni yn fawr iawn. Merch fach gen i yn byw yn y tent yma. Ac rwy'n yn meddwl, y genod bychan mae rwy'n wedi weld yn y sleids yma, o'n i wastad yn meddwl be fydd ei hanes na hwn y dyfodol. Mae yna un sleid bys ni'n licio i chwarae chi, ond dwi'n yn gwybod os fedrai chwarae hon rwan, achos fideo ydi o. Ag os rwy'n yna'n gallu'n helpu fi hefo'r fideo, Jane neu Gwerfyl? Ti wedi clicio? Ti wedi clicio ar hwnna? Na, achos dydy'r llun ydi hwnna, dydy'r fideo ddim wedi cael ei embedio yn hwnna. Un munud, na i drio edrych amdano fo ar Dropbox. Na. Mae rhaid ti ddod allan o hwn allan. OK, so dwi'n mynd i ddod allan o hwnna ta. Ond dwi'n mynd i drio... Diolch, Jo. So dwi'n mynd i trio chwarae'r fideo yma. Hon ydi o? OK, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i wneud hynna, dweud y gwir. Na i drio wneud o. OK, ond yn Hibet, ac os ni yn annog, os oes gennych chi'r cyfle i ddarllen amdan Tibet, mae yna cameras yn bob man yna, yn wirnydd o bob man. Mae'n anodd credu. Ac nes i recordio'r fideo yma yn gydd. O gyda fi dipyn bach o ofn o ddeud y gwir. Ond be oeddech chi'n ei weld oedd merched ar ben y to yn gweithio ar y to ac i gyd yn canu. Yn canu corws. Oedden nhw'n yn taro'r to ac yn canu ac yn gweithio i'r un rhythm. Alla i wneud e ti os ti isio? O, os fedri di, ia. Oedd e? Ti wedi gael? Do. Diolch yn fawr iawn Rhianwen am fynd yn ei gwmpas. I orffen, diolch i chi am eich cwmni a'i draw at Gaynor. Ysgolch yna? Dwi'n gweld Gaynor. Helo Gaynor. Dwi'n gair y diolch, ysgolch yna? O, panic, o'n i beth i ffeindio'r botwm i ddadfudo fi'n hun. Ond, wel am y raglen ddiddorol tu hwnt ynde. Mae Rhianwen wedi cael rhyw brofiadau arbennig iawn dwi'n credu, a mae'n bwysig iawn ar ddiwrnod rhyngwladol y merched fel hyn, bod ni'n cael clywed a dysgu o'r profiadau ni. Mae'n anhygoel y gwahaniaeth mewn safon byw wrth gwrs. Da ni ddigon parod i'w gwyno yn y gwlad ni yn dydyn, ond mae'r gwahaniaeth yn y safon byw rhwng merched y gwledydd eraill yma yn anhygoel. Ac mi oedd y fideo neu ar y diwedd
yn arbennig o ddiddorol. Oedd o'n atgoffa fi o ganeuon ceithweision, dych chi'n gwybod, mewn wrth dyfu cotwm a bethau felly yn America ers talwm. Oedd hi'n haws ma'n siŵr i weithio, just dal ati i fynd wrth ganu fel yna. Dwi'n credu bod ti wedi gweld rhyfeddodau yr Rhianwen, a dyn ni'n hynod ddiolchgar i ti am ei rhannu nhw efo ni heddiw. Diolch yn fawr iawn. Fydd yn sesiwn nesaf ni yn dechrau am 7 o'r gloch, ac Dylen a Ddolen wedi cael y gywir wedi cael ei anfon at bawb. Dwi'n iawn, ydw i Tegwen? Ffodus na, sa'ch angharad adre a mae ffilm i mewn i Tocyn Cymru. Felly beth dwi wedi wneud, wedi rhannu fe ar Facebook Cenedlaethol, a dwi'n gweld bod o leia 8 neu 9 wedi siario hwnnw'n barod. Dwi hefyd wedi rhoi ar un personol fi, felly os ych chi'n hapus i wneud hynny hefyd, gobeithio geith pobl y neges wedyn bod ni wedi trial rhannu'r Ddolen gywir. Os gai gyfle neu lan i'r swyddfa nawr i weld, ond dwi ddim yn defnyddio Tocyn Cymru, so dwi'n yn siŵr y gallai cael mynediad, ond os gai gyfle neu lan nawr. Diolch yn fawr iawn ti, Tegwen. A diolch i chi gyd. Ewch i gael paned, a wela chi mewn 3 chwarter awr. Dyn ni'n mynd y glywed i, Jane. Chi ddim yn ynghlywed i? Ydyn. Ydw. O. Diolch ti Gwerfyl am trefnu'r noson hefyd. Edrychwn i mlaen nawr i'r criw am 7 o'r gloch. A Rhianwen, difyr iawn iawn. Dwi'n mor falch bod chi wedi cysylltu i weid am swydd hollol wahanol i'r hyn o'n i'n disgwyl. O'n i'n meddwl yna lot o drafod polisïau heno, felly oedd e'n hyfryd i weld ochr hollol wahanol. A gobeithio geith llawer mwy o bobl weld a clywed y stori. A'r eira di rhoi y witch ar bob peth heddiw, dwi'n meddwl. Dwi'n full moon heno, yn eithio roedd o, wrach bod hwnna yn rhywbeth hefyd. O, na. Oce. Ond diolch o galon i chi. Diolch. Diolch.